Lexbar n lxir. Yiwet n nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Mačči aṭas yid-wen yesɛan daktilu swayes ara tketbem tabrat, lameɛna ulac win ur nesɛi ara leqlam neɣ stylo. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen lakked asteqsi-nwen ɣef wayen yeɛnan nnuba-agi. Tameddit-agi, sɛiɣ zdat-iyi tabrat sɣur yiwen ilemẓi izedɣen deg lǧiha Iɛeẓẓugen. Iqqar dinna deg llisi, isem-is Arezqi. Tikkelt tamezwarut i aɣ-d-ikteb, yerna issuter-aɣ-d aṭas leḥwayeǧ. Akkagni ay nebɣa, akkenni kan ara tfehmem swaswa ayen yeɛnan Lmasiḥ d leslak-is. Arezqi yenna-yaɣ-d d amezwaru, acu d lɣerḍ-nwen imi tettɛeddayem nnuba-agi s taqbaylit? Lɣerḍ-nneɣ mačči d politik akken tḥesben kra n medden. Llan deg tmurt Leqbayel aṭas ur nessin ara taɛrabt. Kul tameddit, llant nnubat s taɛrabt, ncallah tḥessisem-ten ma tfehmem tameslayt-nni. Lameɛna ad ilint tilawin d wiyaḍ ur nefhim ara taɛrabt. Llan diɣen ilemẓiyen gar Leqbayel iḥemmlen tameslayt-nsen, ulamma fehmen taɛrabt. D tameslayt ay neḥfeḍ si temẓi-nneɣ i ikecmen deg wul. Ad tinim nekkni d inselmen, acu ɣef i ɣ-theddrem ɣef Lmasiḥ, nesɛa ddin-nneɣ. Anɛam, lameɛna imken deg ddin-nwen ulamma tumnem s Ṛebbi, tḥesbem yewɛer, yettɛettib kan wid iḍelmen fell-as. Ṛebbi yebɣa ad yessefhem i medden irkul belli iḥemmel-iten, ulamma ur iḥemmel ara lbaṭel ilan deg wulawen-nsen. Imi i aɣ-iḥemmel, yuqem fell-aɣ, fell-awen, abrid n leslak i wakken wid i t-iqeblen zemren ad menɛen seg leɛquba i uklalen. Ṛebbi yebɣa ad ten-iɛafu, ad sen-yefk yiwet tazmert deg wulawen-nsen, i wakken mi ara tuben, ad zemren seg wass ɣer wass ad ddun deg ubrid-is, mebla ma ad ten-iɣleb cciṭan. Ma tebɣam ad tsellem aṭas ɣef tazmert-agi, ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi. D Inǧil n Lmasiḥ i aɣ-isfehmen belli ulamma nella d iɛdawen n Ṛebbi ɣef ddemma ixemmimen d lecɣel-nneɣ n dir, ibɣa ad aɣ-ifru Lmasiḥ nekkni d Ṛebbi. Deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ nesɛa lefdi d leɛfu n ddnubat. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d yiman-is. Ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Ataya lexbar lɛali i win iqeblen Inǧil d leslak n Sidna Ɛisa. D lɣerḍ-nneɣ ad awen-nessefhem lexbar-agi lɛali s tameslayt-nwen, i wakken ula d kunwi ad tesɛum ferru-agi d Ṛebbi. Wid iketben Inǧil ttuḥersen s Ṛuḥ Lqudus, hedṛen sɣur Ṛebbi. Wid yeẓran Lmasiḥ, wid iččan iswan yid-s, ḥkan ayen iḍran. Wid ijerrben tazmert-is ad ibeddel ulawen-nsen, ketben f lefṛaḥ d lehna i sen-ifka mi t-tebɛen. Sfehmen-aɣ-d acu d tazmert n Ṛuḥ Lqudus ay qeblen imiren. Acu d lemɛacra tajdiṭ ay ufan nutni d Ṛebbi mi sen-ikkes ddnubat-sen. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt n Inǧil s teqbaylit, ad tt-teɣrem s wallen-nwen ayen yettwaketben, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet. Arezqi issuter-aɣ-d ismawen imawlan n Lmasiḥ mi yella deg ddunit. Inǧil isfehm-aɣ-d Lmasiḥ ur d-ilul ara am nekkni, ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ilul-d s tazmert n Ṛuḥ Lqudus. D Meryama i d-yextar Ṛebbi ad yesɛu aqcic-nni ara yettusemmin d mmi-s Ṛebbi. Lenbiya nebbhen ɣef tisin-is 700 iseggasen uqbel i d-iḍher deg ddunit, nnan ad taya lɛetqa, ad terfed s tadist, ad tesɛu aqcic, ad t-semmin Ɛisa, alaxaṭer d netta ara iselken medden si ddnubat-sen. Ad s-rnun isem Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Kulci yeḍra akken nnan. Lmasiḥ yesɛedda 30 iseggasen deg ddunit, ixeddem lxir, isseḥla imuḍan, irra-yasen iẓri i iderɣalen, isseḥya lmegtin. Lameɛna mačči deg lxir-nni i yexdem ay ufan medden leslak i ddnubat-sen. Lameɛna deg lmut i yemmut yiwet tikkelt i dayem, i wakken s lefdi n yidammen-is ad yawi leslak i wid irkul yetteklen fell-as, armi d ass-agi. Lenbiya nebbhen ɣef lmut-is, 700 iseggasen uqbel i d-yusa sɣur Ṛebbi. Nnan ad ittujreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, ad yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Lɛaquba i aɣ-d-ittaken leɛfu ad teɣli fell-as, iwakken s umḥeqq-is ad neḥlu. Nnan lenbiya akken deffir 3 yyam ad d-iḥyu seg lmegtin, ad ittwarfeɛ ɣer igenni. Kulci yeḍra akken nnan di lweqt-is. Lenbiya irkul cehden fell-as cchada-agi, belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-it-id leɛfu n ddnubat s yisem-is. Wid ijerrben leslak n Sidna Ɛisa ɣer ass-agi zemren ad ḥeqqeqen belli d tidet ayen nnan lenbiya zik. Lameɛna mazal llan wid yettaǧǧan i cciṭan ad sderɣlen leɛqel-nsen, iwakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat n Inǧil lɛaḍim n Lmasiḥ, ilan ṣṣifa Ṛebbi. Acḥal d abrid cciṭan iḥerm-iten ad ɣren Inǧil, iqqar-asen s lekdeb belli d leḥram. Ay ilemẓiyen, ur ttaǧǧat ara i cciṭan ad ken-ixdeɛ. Ɣret i yiman-nwen lexber lɛali n leslak Ṛebbi ittwafen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella seddaw igenwan, win i d-ittunefken, swayes nezmer ad nettuslek, d isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Ttcehhad lanbiya, icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen yis, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Arezqi yessuter-aɣ-d deg tebrat-is ma d tidet ad d-yuɣal Lmasiḥ, ad yidir deg ddunit. Imken tesliḍ ay Arezqi belli ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ad yeḥkem 40 iseggasen. Inǧil yessefhem-aɣ-d s tteḥqiq, anɛam, ad d-yuɣal. Inǧil iḥeqqeq ddeɛwa-agi akter n 300 iberdan, yerna ddeɛwa-agi tesɛa aṭas lmeɛna fell-ak ay Arezqi, akken tesɛa lmeɛna fell-aɣ akk. Sidna Ɛisa ad d-yuɣal ad yawi wid yumnen yis ɣer lǧennet, ad ḥekmen yid-s 1000 n sna. Ad awen-ɣreɣ ala d kra n wayen yettwaketben deg Inǧil ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Yenna-d iman-is, aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan deg uxxam n Baba. Ma ruḥeɣ heggaɣ-awen amkan ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ ula d kunwi ad tilim dinna. Mi ttwarfɛeɣ ɣer igenni, lemlaykat n Ṛebbi ḥeqqeqen i wid ibedden dinna belli ad d-yuɣal, nnan, Ɛisa-agi ittwarfɛen si talmast-nwen ɣer igenni, ad d-yas am akken teẓram yuli ɣer igenni. Ula yiwen ur yessin anwa d ass mi ara d-yas, lameɛna llan aṭas n lɛalamat ɣef i aɣ-yeḥka Sidna Ɛisa deg Inǧil, ara ɣ-isfehmen melmi iqerreb ass-nni. Yenna-d deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen ara yinin, anida lweɛd n tisin-is? Deg wussan ineggura imdanen ad ḥemmlen iman-nsen, ad ḥemmlen idrimen, ad ilin d imzuxxiyen, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, d ixeddaɛen, d imqeṣṣaḥ, d iɛdawen medden n lxir, ad ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Uqbel ara d-yuɣal Lmasiḥ, leqbar lɛali n Inǧil ad ittubeccer deg ddunit irkul, iwakken ara yili d cchada i leǧnas akk. Ataya ssebba ɣef ayen nettɛedday nnuba-agi kul ddurt. Inǧil yessefhem-aɣ-d deg wussan uqbel ara d-yuɣal Lmasiḥ, leǧnas merra ad qelben ḥkam iman-nsen. 50 n sna ayagi acḥal tmura nuɣen ad sɛun lḥekma iman-nsen, gar-asen tmurt n Lezzayer. Deg wussan uqbel ara d-yuɣal Lmasiḥ, yettwakteb aṭas dyan n lekteb ara d-ikkren deg ddunit. Ɣurwet ad ken-sɛerqen medden, i d-yenna Sidna Ɛisa. Alaxaṭer aṭas ara d-yasen s yisem-iw, ad inin, d nekk ay d Lmasiḥ, iwweḍ-d lweqt. Dɣa, ma yenna-yawen walbeɛḍ, ataya Lmasiḥ dagi neɣ dihin, ur ten-ttamnet ara. Awfan ay atmaten d isetma iɣran, ad teddmem tektabt n Inǧil, Ad tt-teɣrem s wallen-nwen, ad tfehmem nella tura deg wussan ineggura, uqbel ara d-yuɣal Lmasiḥ. D lweqt ad d-takim deg yiḍes, imi tura i d-iqreb leslak. Ɣef wayagi ihi i ilaq ad nekkes f iman-nneɣ lecɣel n ṭṭlam, ad nbegges s leṣlaḥ n tafat. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, lɛebd imi k-iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Tuɣalin n Sidna Ɛisa ad teɛlem lxar n lqurn n ddunit. Lmumnin ad tturefɛen ɣer lɛaḍima n dayem, yeɛni lmumnin n Sidna Ɛisa. Yettwakteb ur nettmettat ara irkul, lmeɛna ad nettubeddel akk deg yiwet teswiɛt, s tuqqna n tiṭ di lbuq ameqqran. Imi Ssid s yiman-is ad iṣubb deg yigenni s leɛyaḍ, s ṣṣut lmelk ameqqran, s lbuq n Ṛebbi. Ɣer tazwara ad d-ḥyun lmegtin di Lmasiḥ. Ubeɛd nukni s lḥagtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s ddukkli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Ssid di lehwa, akkagni ad nili dayem yid-s. Mkul tiṭ ad twali, ula d kečč ay Arezqi, d kunwi irkul ittḥessisen, ula d igad ifetken Sidna Ɛisa ad t-ẓren. Leɛrac akk n ddunit ad meǧǧden fell-as. Wid ur nettamen ara ayen akk teslam iḍ-agi ɣef Sidna Ɛisa d leslak-is, ittwakteb ad ttwaɛaqben s nnger n dayem, wid ur nedweɛ ara i Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen, aytmaten d yessetma yugin ad tdewɛem i Inǧil. Kunwi ḥeqren leslak n Ṛebbi s laman deg Lmasiḥ immuten ad ken-ifdu. Ɣef Lmasiḥ ay nxeddem lxedma imceggɛen. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, afrut kunwi d Ṛebbi, uqbel ara ifut lḥal fell-awen. Uɣalet, uɣalet, Ṛebbi iḥemmel-ik, keččini d lmalayek, Ṛebbi ur k-isemlil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣalet, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣalet. D lǧawab n Ṛebbi i yifen lǧawab n bunadem. Tella yiwet tektabt yesɛan deg-s imeslayen si lektub iǧawben i kra usteqsi n wid yettqelliben Ṛebbi. Tektabt-agi, Lǧawab n Ṛebbi, tettili s taqbaylit, s tefransist, lakk s taɛrabt. Ketbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Azekka tameddit, ad nernu kra n teḥkayt ɣef ilemẓi-nni Cawul iqehren imasiḥiyen, uqbel i ibeddel Ṛebbi wul-is. Nnuba n wass n ssebt, ittusemman Tazmert n Lmumen, tettili ɣef lweqt-agi. Nnuba Lexbar n Lxir tettili dima ass n lǧemɛa tameddit f lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Rnut-iyi kra usteqsi ɣef wayen ur tefhimem ara deg nnubat-agi. Aql-iyi ttrajuɣ tibratin-nwen. Azul, a wen-ibarek Ṛebbi.